Hmoob lub neej os khwv tiag tiag na. Saib ntuj los nag ntsuav mas kov nkaus ywj pwj ua teb na. Khwv tag npaum no los tseem tsis tau zoo noj, tsis tau zoo hnav es noj hno dab noj tuag, noj zaub ntsw ntsev, noj qhiav ntsw ntsev xwb. Hmoob lub neej mas tsis tsim nyog lawm. Muab nplej tseb tag rau hauv lawm, yog tsis tiv nag ua tsis khaws nroj ces nplej tuaj ces haj yam laj li. Yuav tsum tiv nag ntiag ua li no lawm. Cov niag nroj no tsis kav, tsuag tshuaj tsis tuag li, tsuag tsis tau tshuaj li, thiaj kawg yog khaws ib tug tug li no xwb, khwv tiag tiag lawm. Ua neej nyob es khwv luaj no, pab lwm tiam yog nco tau thiab muaj tseeb tiag no lwm tiam tsis xav los yug ua Hmoob lawm os. Luag tej mab tej suav es luag ntxuav tes taw dawb mos nyoos nyob hauv tsev xwb. Cas yus tej Hmoob es ntuj los nag ntsuav los yus tseem mus khwv li no. Khwv khwv tsis muaj hnub to so li os lawm. Tsis siv zog khaws tiag nplej yuav tuaj kaus lauj. Ces tom no yog poj niam na, tom no yog kuv poj niam. Tiv nag ntiag ua hauj lwm xwb na. Kuv nyuam qhuav los nkag kiag hauv tsev no, khaws koob thaij no xwb. Ib pliag no los kuv haj tsis mus tiv nag khaws nroj tib yam nkaus no thiab. Cov kwv tij phooj ywg, ob tug ntawm no na, ob tug no yog kuv ob tug nyuam na. Nyuam kawm ntawv xwb tsis tshua txawj ua teb tab sis maj maj thiab hauj lwm tsis tag li nplej yuav tuaj kaus lawm tiag tiag ces cia li kom ob nyuam vav ntawv na, cia li tsis pub ob tug kawm tias tsis tau ces los ua tsuag tsuag teb, khaws tsuag tsuag nroj tag tso mam rov qab mus kawm ntawv no na. Zaum no txog lub sij hawm xeem ntawv lawm na, lawv xeem ntawv tam sim no na, tab sis mas hauj lwm dhau lawm nplej yuav tuaj kaus thiab, ua tsis tau, ua tsis yeej li thiaj kom nkawd los pab niam pab txiv ua teb tso. Tsoom kwv tij phooj ywg, lam thaij li no nej xauj xwb os. Paub tias kuv qhov teb xyoo no mas fab fab li no na, ntsuab xiab li no. Cov ntawm no khaws nroj tag lawm os, tshuav me ntsis ntxeev sab npoo roob tod rau pem, rau puag pem ub na, rau puag pem qaum tsob ntoo pem los tsis tau khaws li na, rau ntxeev sab tod. Peb lub neej Hmoob es nyob tib lub tsev teb li no lawm, peb neej Hmoob es khwv khwv es cov nyob sab ntuj ces ub lawv tau zoo ces lawv tsis paub tias peb tseem nyob tej lub tsev li no. Peb cov nyob tim no ces khwv khwv tim tshav tim nag li no. Niag txiag twb npaj tsis tau txaus siv txaus yoos li, yoos ntshaw plias xwb os. Li no xwb na, kuv lam thaij no rau sawv daws xauj xwb os, sawv daws txhob xav li cas na.